le tunah cun thupuan rawngbawlnak lam kan hoi kei i. Sungkua thil a si lo, hnam thil a si lo. Phunte tu le fa in 2014 kum ah rawl ei khawmnak kan nei i Tahan ah. Cunah cun 2015 ah hin tuah thei sisehla ti i rorel a si. A khuate i kan hmuhmi hmuahhmuah hi ting 100 le ting 30 le ting 8 le 81,000 a si. U Khuang Luai hin ting 50 thawh. Ka rel duhmi cu hleice certificate ka dong bok i, tuzan ah hin sum le pai thawh thu khalah hin a hleice si ti hi tuzan i Phunte tu le fa a rong suak hmuahhmuah in kan thei cio kei uh ti kha ka rong rel duh a si. Pu Khuang Luai te in Phunte tu fa hmuahhmuah, khuasung siseh, mikhual kan ti mai kei cu, a um hmuahhmuah rawl kho kil i ṭawngṭainak in sawm. In sawmnak san cu thazing ah tla an rel leh kei cu. Cu ruangah zokhal thazing ah mikhual siseh, khuasung siseh, rawl kho kil tlang fingfing dingin in sawm a si ti kha ka run rel duh bok. Le tunah cun thilpek lam kan hoi kei i, kan thilpek hi he Phunte khuasung i a ummi pawl, harsa deuh pawl i zem ding i committee in thu a relmi a si i. Na min chantir avangin i hming thianghlim kan fak a lawmthu kan sawi e. Hun pawimawh tak mai Jubilee hun chherchhuan min hmantir avangin i hming kan fak a che. Lalpa, zan inah pawh hian helai hmuna kan lo kalin nangmah hnenah thilpek kan rawn la khawm leh dawn a. Hengte hi Lalpa, nangman thlarau bote tanah pawh lo ni sela, in tur ei tur nei lote tanah pawh lo ni sela, Lalpa, a petu zawng zawngte pawh i van tukverh rawn hawnsak la, a let tam takin nangin malsawmna rawn vur let leh ang che. Mittui tla chunga tuhtu chuan a buhphalte kengin hlim takin a lo hawng leh ang i tih kha kan zavai hnenah a takin min tih diksak leh ang che. Kan hun kan boruak zawng zawngte nen Lal Isua Krista hmingin i kutah kan rawn inkawl tir e. Amen.